Гергиты Валерийы номыл Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледжы абон сарӕзтой концерт. Йӕ программӕйы уыдысты Георгий Свиридовы уацмыстӕ. Зындгонд композиторы райгуырдыл ацы аз сӕххӕст 105 азы. Йе сфӕлдыстады ис бирӕ вокалон-инструменталон музыкӕ, ныффыста музыкӕ бирӕ кинонывтӕм. Сӕ арӕхстдзинад сценӕйыл равдыстой алы къордты студенттӕ. Архайдтой дзы Мариинаг театры цӕгатирыстойнаг филиалы солисттӕ, сгуыхт артисттӕ ӕмӕ культурӕйы министрады сывӕллӕтты музыкалон скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй музыканттӕ бацӕттӕ кодтой дӕсномыры зындгонд композиторы куыстытӕй. Цымыдисаг концертмӕ байхъусын ӕмӕ йын йӕ архайджытӕн аккаг аргъ скӕнынмӕ ӕрӕмбырд ис бирӕ аивадуарзджытӕ, се хсӕн аивады сгуыхт кусджытӕ ӕмӕ адӕмон артисттӕ. Колледжы разамынд куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ацы бон стыр бӕрӕгбоныл банымайӕн ис. 105 азы рацыд Георгий Свиридовы райгуырцӕй абонмӕ. Ӕмӕ йӕм бирӕ музыкӕ ныффыста алыхуызон жанрты. Адӕмон инструментты оркестр йӕ амонӕг ӕмӕ йӕ руководитель у Абойты Хетӕг. Кӕд ӕрыгон лӕппу ма у, фӕлӕ уже йӕ куыст равдыста, куыст равдыста ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, нӕ фӕлӕ всероссийский конкурстӕ чи хуынны, хеосы конкурсты дӕр фыццаг бынӕттӕ бацахстой. Рӕсугъд дӕсныйад равдыстой ӕмӕ кӕд ӕргом фӕлтӕр сты, ӕргом фӕсивӕд сты, уӕддӕр сын сӕ цӕстӕнгасмӕ кастӕн, стӕй йӕ мӕ удӕй дӕр ӕнкъардтон, хъуыстон, мыртӕ дӕр хъуыстон ӕмӕ сты бӕлвырд, стӕй цы кусынц, уый хорз ӕмбарынц. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаджы фыццагдӕр у сӕ ахуыргӕнджыты фӕрцы. Абоны хуызӕн концертты арӕх кӕй архайынц ӕмӕ советон классикӕ, ӕппӕтдунеон классикӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕхи бирӕвӕрсыгмӕ хъӕздыг адӕмон националон культурӕ кӕй зонынц, уый сын дарддӕры царды мидӕг дӕр сӕ профессионалон къӕпхӕнты хӕрдмӕ хизынмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕххуыс ӕддӕмӕ ӕндӕр ницы вӕййы.